Өркішіптан депутатары правительсту да тұғынырға үкі кізе шарыдығы берділер. Оларының кандидатураларынан сеседі регион пазы Валентин Коновалов таныстырған. Үкізеде депутатарға шақсы таныс. Татьяна Курбатова мұның алнында правительсту кінезінің орын жызы пылған. Социальны сұрғыларына пөгіп айғасқан. Бұл түр көрік айында тоқыстан пары бысқан амды анан оқ бөзік орынға айлан келді. Ол республика пазының оң қолы болар. Үдік правительсту аппаратының үстер. Анан пасқы финанстыр министрі Игорь Тугужековтың үшін депутатардың көбізі үнін перебіскан. Ол 2001-гі жылдың сығары пұт оқысты толдырған. Шефедеральныкының қаты керексіністерін ерт болбен тұрғызылбы жаң. Амды опыт алынып алған сонда шары дылпырды. Амды пазағы жылды регион базы алын жәнеміз правительство сан переседер. Амды нанима керілген. Ам полу расчет о работе правительства же. По постоянно правительство же должно на ашода полу о идёк проходи обычно в апреле, а в мае месяц то апарда. Ну, ну как бы с предыдущего из кончил до декабря и до на закон алган по публичной власти же дальше. А ну еще постар конституция на постар на постан закон законы на комиссии в соответствии еще приводят в Казахстане тигеши. Өркішіптан сесезінде емжелерге қабыз жан законға қозымнар керілді. Шонны емнерге өгірін жеткен ол қыстырға стипендия сені үкі қатып үс барар. Бір қатып жүлерге көрл бірған ақшы 150-250 мұңа шетірі көдірілер. Шары миллион алар шет емжелер саны Ағбын, Харытыс, Пазасайны, Горс, Горытырды алғы дыл барар. Налы келген, тұқсыға келген специалистерге, шет специалистерге, кімнің категория шоғыл, надбавкалар шоғыл, бірейді 10 мұң салковый хозатюрлер үшіл. Ансы сақчым шит специалистерге нәйлі жақсы неме, нәйлі полозыр. Налы келзі олар голы ставка әлшелер. Нәңәрі оларға туғына ғасид, семьялар болсықшы, нәңәрі ол жақсы закон. Ағырық шоны ебілерін зеркеліп көршеткен емжелерге айсай қозы 10 мұн төлел тұрар. Олық сен қозы төлі көрілче вуз соның табырық болызығы пержен служ бізар, фаптыр зар келген четерге. Андық болызығы үс жыл езірі перілер. Базы кішік балының отыршытқан әжелерге тоғысқа ерті сықсалар өдік шақсы қабызық болар. Бүгінгі күнде 120-ге 6 специалист декретный отпусты. Олар үш жасқа толқылыққа аның ерті 9-ға сықсалар полный ставкаға. Оларға 120-ге мұң қозы ақша берілер құрайды. Ол ақшаға ол специалист нянешкалай неме нанимать болдыр, шалы-шалы болар, я. Алай кустары көрілер қаде сақчым. Сеседі өдік өкістерге шүрт берір сұру көдірілген. Ол оға седік бөгілші. Ерткен жылыр санарына бір жылды 200 жылы өкіз тұра жетіп алшы. Бүйін тезді 2000 жарым кізі. Олардың саны жылының сай қозылып отыршы. Бұл сұрғыны айнытық бөгір үшін әжі пабы шүх өзген четерге шүрт сертификатын берірге шарыт салдылар. Ақшы қозып көрілген сенің иледі олық шүрт алып аларға шарер болар. Алай батураны шартық те тұрғызар ондай көрсаларға шөперші республика прокуроры Наталья Табакова, Сергей Казмин хабарларға.